Khulumkha borom gwnang montri bokhorokno, ang Sunena Tripathi Krishnamurti, Urissani. Ani swngmung class ni cherairokno bobo hai khe phwrwng khe eba bo lama twi phwrwng khe cherairok daktino swrwng mano tai borokni thinang songcha thani bahai khe chubai mano. Hambai. Borom gwnang montri bokhorok sir, Sunena Tripathi rwng swrwngnairokno phwrwng thani bahai khe khatung rina tai bahai khe lama phunuknai, obo nini thani sina muchungjago. O swngmung phwrwngnaini bagwi da? A kubui da? Aptwi ya da? Naidi. Tabuk jora, tabugo alu harok sok paikha. Phwrwngnairok baithangono kwmaui tongo. Tabuk to ang je ani kok samani nokna romwi paikha. Kaisa syllabus 20 minute, 30 minute sanani thang hwnkhe phat, phat, phat sai paio. Phiya aro kebo lori kha hwnkhe, "Oi, yang phaidi," hinjago. Hwnkhe tam sanai. Obo to ani cherai phuruni kokno se ang nokno sai khna rwo. Ani jorao bo amtwi hai wngkha. Aboni bagwi ang phwrwngnairokni no twi kok sanani aswk ani odhikar kwrwi. Phiyaba waisa waisa ang nukha, phwrwngnairok je tiyar wngwi phaio, tumung bo pok kha hwnkhe, bo ama hai khlaiya cherairok bono romwi paithung hwnwi. Bo cherairokni yakni huijakna naio. Hwnkhe tam khlai? Bo aphuru khe, "Oi, bachadi," hwnwi sanai. Sikri bai. "Tangwi amtwi khe aswk. Tangwi ama hai khlai. Tangwi amtwi mirik." Aboni bagwi 5 minute ama amtwi khlai mano. Aswk jephuru bo a kokno bini bokhorogo phaikha hwnkhe bo aphuru khe kiphil phainai, aphuru khe, "O, tam mwnwi?" hwnwi swngmwnai. Ta achu tabuk bwra amtwi hai wng tong. Nai amtwi wng lak. Tabukni phwrwngnai rok belai kaham. Norok nukkhna tabuk phwrwngnai rok bo mobile phone o syllabus twi phai mobile naio phwrwngo. Amtwi ya da? Tai jephuru bo abo bini nangwi paikha hwnkhe bo yakni kariwi bo sak sakno nai tongnai. Tai abo bo technology no joto swrwngwi maya kho. Kisa kisa joto kimisa swrwngkha. Kwmai thango, delete wngwi thango. Belai uanama phaio bini aphuru. Aphuru khe kwchangma jora sudu kolom twi ongkhorwi phaio bini. O cherairok. Aboni bagwino je nijini kisa tongmani, abono kaisa tongmung tongo. Buino kaisa sikrimung khlainani, ani kom kisa rwngya wngmano nukjakya wngnani bagwi. Tai phwrwngnai kichingsong chwrairokno bai swrwngnairok bai jeswk baithang bai gwdalwi mano. Phwrwngnairok bini rwngmano pherya khlaina nangnai. Abo chini uansukmung. Swrwngnairokni bagwi phwrwngnairok kaham khlainani bagwi nini phwrwngthini bahai khe khlainani abo simi ya. Tumungno swrwngnairok swngkha hwnkhe nwng abono bini bwkhao tamo swngmung tong abono uansuk di. Nwng bini swngmungno jephuru phano abono dumsa di. Bini swngmungno Bini swngmungno bini langmani kaisa kotor manwi. Jesa swngmungno phano nwng bono tak pherdi, Abono ta kutuk di. Bono bini swngmungno khna di, kaham khe khna di. Tumung nini uttor rina kwrwi hwnkhe nwng bono sa di. Nai di, baba nwng belai kaham swngmung swngkha. Tai ang nono dakti phirokmung rikha hwnkhe abo chaya wngnai. Ama hai khlai di, chwng nwng bai khna achukgano. Nwng ani room o phai di, chwng nwng bai kok salainai. Tai ang bo nono bujinai, nwng boroni phaikha, tai ang bo chaitoknai, o nwng bai ani kwcharo, aphuru nogo thangwi ang porinai. Google nainai, mobile nainai, tai aphuru khe ang tiyar wngwi phainai, taini dino ang bono sanai. Acha, nwng miya swngmani abo boro aswk uansukmung phaikha, aswk kaham uansukmung boro phaikha nini bahai khe? Abono swngwi nwng aphuru nai di, nai di, abo kubui se. Nwng abono, bo aphuru khe nini abono yachaknai, tei tabuk bo swrwngnairok. Bini phwrwngnairok samani kokno belai kheno gwrwng kwrakni romo. Kaisa kuisuk chaya kok samano bo. Kaisa kuisuk chaya kok sama bo bini langma tongsakna abo bwkhao tongrwgwi thango. Tei aboni bagwino kok sanani swkang jora nanani nango. Chwng ulo saphano chugo. Tai kaisa hwnkhe discipline ni kok se. Class o waisa wuisu phwrwngnairok ma tongjago bini kam kwbang. Je jotoni slai chukya swrwngnaino swngo, "Bachadi nwng tamo bujikha?" Aphuru khe a swrwngnai wngwi tongkha, totomoto wngwi. Totomoto wng tongkha. Ta aphuru khe kutuk sinai bono. "Nwng aswk ang poriri tongo, aswk porishrom khlai tongo, nwng abo bahai bujiya. Tumo ang tumung phwrwngnai wngkha ang tam khlai kamo?" Je belai kaham swrwngnaino ang bono se bacha rikhamo, "Ai nwng tam bujikha sadi abono." Tai kwtal je bujimani no, a swrwngnairokni bisingo je bujilaimani no ang buji rikhamo. Tai je kaham student, bono ang sakamun, kaham wnglainani competition batalaimung, abono khlai di hwnwi. Tai kaisa, amo hai je discipline tonimani, abono simi nasiri tonimani. Class o bo tei kubuni je activity tongmani, tumung phwrwngnai abono juda khe naisik hwnkhe, rihin kha hwnkhe, kaham khe kok sakha hwnkhe, naidi miya bisai kok kaham salaikha, phiya nwng khe thwngwi se tongo. Do tini thwngdi, ani bwskang thwngdi. Ang bo nainai, ang bo tongthoknai, nwng tam khai? Do sala. O thwngmani samung ulo khaidi, tabuk nwng swrwng tini se bwkha ridi. Tumung bo bai kaham khe kok sakha hwnkhe, aphuru bini thani belai khe nijini hwnwi uansukmung phainai. Bo indiscipline wng glak aphuru. Phiya o bini ego no tumung nwng dukhu man rikha hwnkhe, aphuru se bini thamchi tungma phainai. Aphuru khe bo chalaknani swrwng sinai, chekhuangnani swrwng sinai. Aphuru khe jotoni slai, aroni slai chalak cheraino monitor swnamwi rijago. Sra swnamjak. Monitor wngkha hwnkhe no, bo aphuru khe amo hai ma tongo. Tabuk aphuru khe ang bo bui bai kaham bebohar khlai nangnai. Ang sak bo thik wngna nangnai, tei buino bo thik tonna nangnai. Amo hai khe adjust ma khlai bo. Bini hamyano control khlainani chesta khlaio. Phwrwngnai bai kaham hwnjaknani chaitogo bo. Abo paithak amo haino wngkhari phaio. Bini langma swlaijak thango, bini bisingtwi classroom ni tongkhor kaham wngwi thango. Kwbangma gwrwng tongmano. Ang saimano, chwng latha twiwi discipline khlainani abo khlaina kokya. Chwng baithangni khlaiwi maya khlai se bono discipline khlaina nangnai. Chini lama swnamna nangnai, hwnkhe se wngkhari mannai. Belai belai hambai.